Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan vanpi lake isi introduction mate chepachinilo. Neliphan video upload lo pote nangli men binong kosonlo lapen nangli kopi kam si klemlo lapen nangli kopisi income lo pu lahai si neliphan arju. Lasi pini video neli ladak pensi nangpachinipo. Neli men binong lake la YouTube along kebi koson ma asonlo, neli men ke Benjamin Enghi lapen neli kam keklem adim lake Dalmia Cement mate Dalmia Company lo. Neli bainong, chiklo jon bainong, salary lake 12,500, PF than-et pen 12,500, PF abangke 2,300 tha lapen salary abangke la 12,500 lo. Lapen designation abangke neli helper si klemdunpo. Lasi pini nangtum aphan nangpachinilo. YouTube klem pusitame YouTube kachiklo abang payment long un-e, athe hala $100 chepapleng un-e. $100 si pleng pote un ke. Seme lata longverve, amatsi lahai size neli chiklo nangkoklo. Lapen isi nangtum aphan isi, nangtum si interested do pote neli non dak Dalmia Company along hala project along hedi, non monit banghini abang nangle. Lasi komatne abang pusi interested do pote neliphan comment box nangpachini non. The hem dolun lapen thangkam klemkle pote tangka ke kejoi ke vangve. Lasi nangtum si tangka sika si hini nai pulote dak project along inut banghini monit nangle. Lasi nangtum si interested do pote neliphan nangberta iknon. Seme akam abang si project de anta non pen nangthan daklo. Project la abangke guarantee puthekthe. Ne chiklo jon jonni pen kam jutkok thek, kate ningkan isi aphi kam jutkok thek. Lasi project abangke non pen than dak nai. Non neli seme aphrang ke project si klemdunbomlo. Project klemdunlo, ningkan isi an klem ansi neli seme non laso akam kachelongdun. Menmen longde, non abangke neli abangke permanent lo. Mane 60 years pen play tik abang neli abang klemdun longlo dak abangke. Sele le pote. Si ako nangtum si interested do pote hedi, first ke project klem nai, menmen ke permanent longle. Permanent longji pote aphrangsi project klemdun nai, chepaduk nai. La-an phisi project along thala permanent along mane vacancy do pote lutdun nai. Lapen la permanent a-post kedo ke di vacancy klangchit pusitame documents abangke non pen nangthan daklo, police verification alo abang dovek nai. Jongsi la police verification alo ave pote dak ke accept si un-e. Athe non along ke ajat ta kagos kai pen dak online akam angse. Lasi la project abangke ya ta nangne he, la abangke pilo poisa seme cash nangpi, online nangpipe, bank account nangne lake nangli hala akam abang ajirding chiklo jon jonni jonthom seme cash nangpi. Seme la non neli ason permanent si klem a-post do ahut puritet pote di la abangke document abang nangvekpo. Athe ladak ke PF, gratuity, pension, sob facility do pote di. Amatsi nangtum aphan pachinilo. Lasi neli dorma abang la-an vetlo. Non abangke kom hek, mo aphi abang koson ne. Bare bat bom he, pini 600, 700 aningkanvang seme 500, 600 ason ba. Lasi nangtum si interested do pote di, lason company along seme avarsai chonun name. Athe government sakori lok ili longle, lapen council along lok ta ili ke sakori along si longle, ili keduk det atum ke. Lasi non ason pu hedi, jongsi ning hang pote project, first project le mo nangpo, aphi abangke permanent longdun lok pote project klemdun bir nangpo. Lasi pini video neli nangtum aphan nangpachini ke neliphan penang atum comment arju atum do, nangli kopi sai si klem pu lahai. Lasi neli laso alam aputhak si neli video vanlo. Lasi pini video nangtum aphan vanpi ke lahelo. Nangtum kadokave seme chinilo, neli chethan thailo. Video ke la-an vetlo.